Belbari RD block o khopjak Panchayat JJ Nagar, Wakhirai kami, Tiprasa rokni kami amchai lama hamya, obo haino kotor jwngjal, rwngnogo thanani, hati o thanani Tiprasa rokni belai kheno kotor jwngjal, obo haino ruksuk wngkha hwnkhe sak hamnogo thanani ambulance phainani kunu lamani subida kwrwi, omo haino kotor jwngjal wngwi tongkha. Watwi rok aswk kokonwi kotok khe thangpai, thangpai bai bigra se ring mana aro bo mono. Bigra ring mana aro tei obo. Dukhi rok bai. Dukhi khai se narwk ma narwk ma tongo, tok se kotok thangbai bo. Lama himlaio. Tai tam khaina ba lama sanya khe ba. Hwnkhe aboni bagwi chwng lama, chini bagwi lama kaham mankha khe ba tei subida wngkha kaisa. Emni koi kilometer rok no abo lama? Gari motor kilometer no abo to 15, 15-16 kilometer. 15-16 kilometer hai rok kanai. Bono parogo jekunu mane rugi rok ruk suk rok wngkha. Bahai khe talangnai rok olam. Abono ta rugi rok balwi rok ma talangnai oroni theke oroni bamwi talangkha komora o wngkha ba. Gari ma pok salai te. Hwnkhe aswk je problem o kwlai tongjak. Watwi o hwnkhe to sorok ma thango. Hwnkhe chwng abono chwng lamani bagwi to chwng belai no nangwi tongkha kaham. Hwnkhe current bo manya, current bo wngya chini oro. Hwnkhe tai sara current bo sokpaiya kho aswk baluk thangkha. Hwnkhe aboni bagwi chwng current bo nango. Nangma khe sobse best lama current abono ta sini hai diba. Bwswk family rok kana nongni yok tor? O jaga prai kao pas soi poribar. Pas soi poribar. Thangbai khe a lama chaya hinwi ang baksa lama chaya hinwi. Lama chama bwkhak thangbai khe baksa. Hwnkhe norok haste haphangno tong kok kwcharo muchung nongni o lama je thai ruk suk wngkha hwnkhe sak ham nok rogo thanani belai kheno jwngjal kotor achai tongo. Parani chwrai khonai rok porinani rwng nok rogo thanani o lama twi lai tongo. Nogo khorok bwswk tongba lama twi lai hajar hajar borok lai tongo. Omo se kaham nango. Hwnkhe nwng haste haphangno nwng tong kok kwcharo muchung. Abono ta chwng tabuk haste haphang tabuk lama chwng mana nungthung, tei current chwng mana nungthung. Aboni bagwi kwcharno, aboni bagwi sata dati mana wngthung. Chwng hakhe mang tongmaliya, kosto khe hwnwi. Nwng ta ani sinimung khe? Ani sinimung de? Ani sinimung khe ang obo khe to Wakhiri para, Wakhiri para hwnjago para kami hwnkhe. Hwnkhe ani mung hwnkhe Phutul Debbarma.